Maya pa oras po. Atin na naman ining Hortelanong Kapampangan managkat ke kayo ban. May papagistoryata na naman. Tungkol karing poesiyang makisukad 12 silaba. Anti na ni nga pangako ko ke kayo, paramdaman da kayong gale matulid. Ating apili kung poesiyang iparandam ke kayo, metakmus yaking librong Malagong Mariposa at makipamansagyang ing manangis akwa. Oy ni puwing poesiya king gale matulid. Agyang milabas na ing pamagmasusi king kapitong banwang kebaytanang resti. Malugod ng tatang regalwane iti makalulan niya king metong alanggotsi. Inyang lon neng resti e makapanwala at ketang tula na tayo mga palwa. Ing maulang bagay kaya minye tula mamilug-milug yang at musanting akwa. Pangabeng ini taking karelang bale ing tinalirang kuang kenaraking lele. Menangis iti at menagulele, king pamagsalbat na king kalmang miwale. Nganang migreklamo ningat sinang resti, sublitane ketang sadyang makibandi. Uling nungetok ng kingkyak ng marindi, siguradong akong mumunang mapisti. Nganang tinambayan nining kayang koya, magpapansin mo keng pamangagana. Basta lamusang babye pansin kaya, pakabitasan yung tuknang yang tili na. Dapot itang resti tinikdo yang tapal, pintalaneng kuang makatali king lual. Kelagane tali king atyan at batal, sakane kintungan king mipnong pakama. Ing malating asong nandin ngulangul, o ba't tinuk nang yaking pamagbitaul. Inyang siyasatan dedening mikaputol, at mekatahimik e yaman mumungol. Ikit deing waling malale mamagod, king kakaulanang kuwangat mo katunod. Ken dayapitasang yatiyamu kabud, panaplak king tangis ing palining lugod. Oy tapu, ing poesiyang ing manangis akwa, aginalek naman king gale matuli.